Takže nám zaspievaj. No, úžasné to bolo. A teraz tú druhú pieseň, Červené jablčko. Jablčko dám, jablčko dám, a ja ťa babička majačuná. Tebe to červené, jablčko dám, jablčko dám. No to bolo nádherné, úžasné, takže naša nová hviezda Vaneska. Pekne sa ukloň. My toto robíme tak. Tak, dobre. Uro, papa.